cov txiv neej lub theme yog Two are better than one. Meskas li mas peb muab saib mas Meskas lawv pheej tsis hais txiv tsev na, yog lawv hu ua the Alliance Man, txiv neej xwb ces thaum los txog peb cov Hmoob ces peb pheej muab hu ua txiv tsev no ces zoo nkaus li cov hluas lossis cov uas lawv yog single ces lawv zoo nkaus li tsis fit rau lawv lawm no ces yog tom ntej no mus peb ho pom zoo thiab peb ho nyiam no los peb siv lub npe ua txiv neej no peb cov uas yog single, peb thiaj li zoo li peb koom tau thiab tsis ua cas na. Yog txiv tsev no ces muaj ntsis yuav khwv li rau cov muaj poj niam xwb no yog. Ces zoo li ntawd ua tsaug uas peb tseem muaj peb tus thawj txiv neej rau peb cov txiv neej thiab. Peb yuav saib Vajtswv txoj lus Two are better than one, ob leeg mas nws zoo dua ib leeg. Mas rho tawm nyob hauv Ecclesiastes Tej Lus Qhia chapter 4 verse 9 to 12. Tej Lus Qhia tshooj 4 nqe 9 txog nqe 12 mas nws hais li no: Two are better than one. When two people work together, they get more work done. If one person falls, the other person can reach out to help. But those who are alone, when they fall, have no one to help them. If two people sleep together, they will be warm, but a person sleeping alone will not be warm. An enemy might be able to defeat one person, but two people can stand back to back to defend each other. And three people are even stronger. They are like a rope that has three parts wrapped together. It is very hard to break. Nyob rau Vajtswv txoj lus nyob rau no Tej Lus Qhia tshooj 4 nqe 9 txog nqe 12 ntawm no mas nws hais tias ob leeg mas zoo dua ib leeg. Thaum ob leeg ntawd ua dej num mas nws yuav tiav, nws yuav ua dej num tau ntau dua ib leeg ua. Ces yog ib tug ntog lawm mas ib tug thiaj li yuav rub tau nws tes sawv. Tiam sis cov uas nws ib leeg xwb, nws ntog lawm lossis nws qaug lawm ces tsis muaj leej twg yuav rub nws tes sawv. Ob leeg mas pw ua ke mas yuav sov tau, tab sis ib leeg nws pw ib leeg xwb mas yuav tsis sov nws li. Thiab tias ob leeg mas yeeb ncuab yuav tawm tsam nyuaj rau qhov yog nkawd stand back to back mas muab nraub qaum coj los sib npuab ua ke lawm ces sab tod los lawv tuaj qhov twg tuaj los yuav pom huv tib si, yuav tawm tsam tau no na. Txoj hlua uas muaj peb ntswg no muab coj los xuab ua ke ntswj ua ke lawm mas yeej tsis yooj yim tu. Two are better than one because ces nws muab no zoo li plaub qho example rau peb saib ntawm no yom. Ob leeg zoo dua ib leeg mas thawj thawj qhov example mas yog when you work, you get more work done. Qhov no yog mutual effort. Thaum peb ua dej num lawm, tsis hais ua yam dej num twg li yom, yog yus ib leeg yus ua yus ces hauj lwm yeej yuav tiav thiab los yuav take more time. Only a few times kuv pom mas tej tus tib neeg nws nrawm nrawv tag zog li no ces nws ib leeg ua los yeej npaum li ob tug ua lawm thiab no, tab sis mas qhov no ces tsawg tsawg kawg nkaus li, very few time. Feem ntau ntau thiab qhov tseeb tiag tiag the truth ces yeej yog qhov hais tias ob leeg peb leeg txij ob tug yav saud ua dej num ces yeej yuav tas ntau dua li. Mas nws thiaj li hais nyob rau nqe 9 tias two people are better than one. When two people work together, they get more work done. Qhov no ces yeej yog tseeb tiag tiag li. Twb yog vim li ntawd peb thiaj li, peb ua ib yam dab tsi los peb thiaj ntshaw kom muaj coob tus sib pab no na yog. Peb yuav ua ib yam dab tsi peb thiaj li yuav tau teem sij hawm thiab qhia sawv daws, hu sawv daws kom sawv daws tuaj es peb sib pab. Yog sawv daws tuaj coob es ib leeg ua ib qho me me xwb ces peb twb tsis sab thiab zoo nkaus li tib pliag xwb peb twb tiav lawm, tab sis yog yus ib leeg yus ua yus xwb ces txawm li cas los yeej yuav siv sij hawm ntau thiab ua tas mas yus tseem sab dua li coob coob ua no na yog ces peb yeej need coob tus ua. Nyob hauv Chiv Keeb Genesis chapter 2 verse 18, nws thiaj li hais li no: The Lord God said, It is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him. Nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 2 nqe 18 no mas Vajtswv thiaj li hais tias, tsis zoo rau tus txiv neej no nyob ib leeg, kuv yuav mus tsim dua ib tug los ua tus pab nws no na yog. Ces yog tias ib leeg zoo ces Vajtswv yeej tsis tsim ib tug los mus ua tus pab li, twb yog ib leeg xwb. It's not good enough. Thaum peb pom mas thaum Vajtswv tsim ntuj tsim teb tsim tsiaj tsim txhu tsim nyuag nroj tsuag xyoob ntoo tej tag nrho, tsim ua ntuj kaj ntuj tsaus mas txhua yam ntawd Vajtswv yeej qhia it is good no na yog zoo heev li, Vajtswv txaus siab heev li. Tab sis thaum los txog rau tus txiv neej uas yog Adas mas Vajtswv thiaj li hais nqe ntawm no hais tias, it is not good for the man to be alone no na. Vajtswv pom tias nws nyob ib leeg xwb tsis zoo, tsis muaj ib tug pab no, Vajtswv thiaj li tsim Eve los ua tus helper rau Adas. Mas no qhov example number two mas, when you fall down, the other person can reach out to help. Qhov no yog mutual support. Thaum koj ntog lawm, lwm tus thiaj li yuav reach out to help, ces thiaj li pab tau koj. Es qhov no yog mutual support, kev sib pab. Yog yus ib leeg xwb, tsis hais laj lim tswv yim, tsis hais lub dag lub zog, txhua yam li, yus ib leeg xwb yog yus fall down lawm, yus ntog lawm ces yeej tsis muaj tus pab yus li. Peb yeej need tus pab. Ces nim no muab relate tias peb los koom ua ib pawg ntseeg, peb yog ib pawg ntseeg lawm maybe nim no tej zaum yog yuav muab hais txog kev txheeb los ntawm lub xeem ces tej zaum peb muaj ib pab peb yuav muaj kwv tij zog, peb yuav coob zog lossis peb lub xeem yuav ntau zog. Tab sis peb muaj qee tus los yog muaj qee pab tej zaum peb yog ib tug xwb los yog ob tug xwb no. Ces peb yuav tsis muaj qhov mutual support, tsis muaj qhov kev pab. As the church peb yog one lawm xwb ces peb sib pab, yog peb sib pab li peb yog ib lub family xwb, peb support each other. Ces qhov example number two no mas uas yog hais txog mutual support no mas nyob ntawm nqe 10 na yog, if one person falls, the other person can reach out to help, but those who are alone when they fall have no one to help them. Tus ob leeg ntawd mas yog ib tug ntog lawm ces muaj tus yuav pab tau, tab sis thaum yog nws ib leeg xwb ces nws fall lawm ces yuav tsis muaj leej twg reach out to pab. Es peb nyob ua ib pawg ntseeg maybe peb muaj ib tug pauv ob tug pauv lossis maybe tseem yog peb plaub tug pauv yog cov uas lawv yog single, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj neej muaj tsav, tsis muaj tus txheeb tus ze los nrog peb nyob. Es tej zaum nws yog tus fail ces tsis muaj tus reach out pab nws, es tus yuav pab nws ces yog peb sawv daws ntag no. Ces qhov no thiaj li yog qhov kev sib pab nyob rau hauv Vajtswv txoj lus qhia peb. Vajtswv txoj lus nws hais ntxiv nyob rau hauv Luke chapter 10 verse 1, nws hais li no: After this, the Lord chose 72 more followers. He sent them out in groups of two. He sent them ahead of him into every town and place where he planned to go. Nyob rau ntawm nqe no mas hais tias tom qab no ces tus Tswv, tus Tswv no mas yog Tswv Yexus, nws txawm xaiv 72 leej los ntxiv, ces nws xa lawv ib group ntawd yog ob leeg mus ua Vajtswv kev cai tej nuv no na yom. Ces yog peb muab saib Vajtswv txoj lus mas nws yeej tsis lam yuav xa ib leeg mus single li na. Tswv Yexus xa ib khub no mas yog ob leeg together mus ua Vajtswv kev cai tej nuv. Mas qhov no ces twb yog qhov mutual support ntag no na. Thaum muaj mob muaj nkeeg los thiaj sib pab tau, thaum muaj teeb meem, muaj xais muaj lus, muaj kev tsim txom, muaj kev iab liam li cas los yog ob leeg ces thiaj li muaj qhov mutual support thiaj sib pab tau no na yom. Ces Vajtswv txoj lus yeej qhia li ntawd, Tswv Yexus yeej qhia li ntawd, cov thwj tim los yeej yog 12 leej, ho cov Yexus ho xaiv tom qab zog no los mus tshaj tawm txoj moo zoo thiab ua ke mus ua Vajtswv kev cai tej nuv los yeej yog ob leeg together li no na. Ces qhov ntawd thiaj li yog qhov two are better than one. So peb saib qhov example number 3 mas yog when you are in the cold, you will be warmer. Qhov no yog mutual encouragement no na. Thaum koj nyob rau qhov txias txias no no mas koj yuav sov dua yog koj muaj ob leeg no na yom. Peb cov uas muaj, ua niam no, poj niam lawv mas thaum yus muaj poj niam mas tsis zoo luaj twg tab sis yog poj niam ho mus vacation lossis mus saib neej tsa lossis muaj something else to go lawm koj nyob koj ib leeg mas zoo li yus pw, twb tsis hais pw lub txaj lub chaw sov no zoo li the whole house txias thiab no tag nrho huv tib si lawm no na yom. So qee zaus lossis qee tus, no, maybe tus niam ho ncaim ua ntej mus nrog Vajtswv nyob lawm lossis tus txiv ho ncaim ua ntej mus nrog Vajtswv nyob lawm, es nws nyob ib leeg tom qab mas lub txaj lub chaw los txias heev no heev, lub vaj lub tsev los txias heev no heev lawm. Yog ib leeg lawm xwb ces nws zoo li ntawd. Mas nyob rau ntawm nqe 11 thiaj li hais tias, if two people sleep together, they will be warm, but a person sleeping alone, it will not be warm. Yog tias ob leeg nws pw ua ke lawm mas nws yuav sov heev, tab sis mas yog ib leeg nws pw nws tus kheej xwb ces yuav tsis sov li, txawm kaus pam tuab tuab los yeej zoo li tseem tsis sov pes tsawg. Vajtswv txoj lus thiaj li muaj ib nqe nyob hauv First Corinthians chapter 7 verse 2 nws hais li no, Kauleethaus tsab ib tshooj 7 nqe 2 nws hais li no, but because of the temptation to sexual immorality, each man should have his own wife, and each woman her own husband. No mas yog xib Paulus hais tias vim txoj kev sim siab los ntawm kev ua kev txog kev txhaum kev nkauj kev nraug sib daj sib deev ntawd mas tus txiv neej nws yuav tsum muaj nws tus own wife, tus poj niam los nws yuav tsum muaj nws tus own husband no. Ces ob leeg mas zoo dua. Qhov no thiaj yog qhov xib Paulus tias yog yus ib leeg, txawm yog koj yog txiv neej los xij, koj yog poj niam los xij, yog koj tswj tsis tau koj tus kheej ces koj yuav tsum yuav poj niam los yog yuav txiv zoo dua na.